esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina. Wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar. Ya rupa-rupanya malas. Mulai Nabi ku ista'adha min Nabi, masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mu malas itu dosa cilik. Orang Islam nak iskon kukur-kukur, wah betah ra karuan. Wes kon kongkoi kon kukur, betah ra karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Ini termasuk al-farah, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Wala kula syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang kula selip mbek partai-partai agresif, ngerti-ngerti kedodoran tenan. Harus kedodoran lagi nyanyi, ya betul bu akumulasi mereka males kan, males galang masa, males dinamika, barang keselip wong gremeng, akhirnya nuduh Wahabi, kalah jurus menang nuduh, bener ora pokoknya menang, bener gak penting, pokoknya ada gedeng pokoknya, barang kalah mbek Cina terus, wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhire wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara, karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saya pikir, kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutus, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit guys? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi mbek jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Iki jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Nyempak. Ya wis nak ra mek dadi rasa dagang. Tak prayu rongmu. Negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional, dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, itu piro Menteri Perdagangan ngumpul nol. Bareng itu dijawab, wes Bu Menteri, nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Itu sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri malas. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu nggih. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya mau ya mergo males balik ning bab napa? Marut tak kesel, enggak meresu ya Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak, gampangannya cara Jawa dasi gak gede. Juga sadar, tidak begitu dibutuhkan. Karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung dia sami.
Zaman bapak kita nak gawe tepung ya kok ngeplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo mal. Balik sing kacau balo mergo napa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam. Termasuk di na'udzubillah. Termasuk apa? Daftar di na'udzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak sering dengan itu. Bahwa masalah itu dihindari, kemales. Itu saya sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3 6 tahun S2, anaknya sampean males, amin DO, amin jebuk cuti. Wah akhirnya bengkak, biaya tidak begitu terus bengkak kan. Kalau biaya nih bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah padahal wong males biaya tinggi, wong sibuk rapati rokok, mergo kita itu sih sibuk. Lah wong males tak men rokokan. Lha itu mbok hitung biayane ya tinggi. Terus ra ngasil kok dhuwit tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk napa? Daftar hitam cara Nabi termasuk napa? Termasuk diistiagai minal jibni napa? Wal kasal. Pun ini kita terusakan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara laysa kang ora ana iku laka kedhe sira bihi kelan apa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a saat temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayil qalba tegese ati kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun anhu sanging ikilah kabeh dari semua yang diperbuat pendengaran mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab sapa sahibu wong kang duweni kulang mata ing apa faala nglakoni saulan bihi kelaman mah. Wala tamsilan ojo limaku sira fil ardi ing dalam bumi. Ojo limaku marohan, hale sombong atau hale angkuh. Wa marohin tegese sing duweni keangkuhan. Dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilan keangkuhan. Iki ngrasa bener dhewe, ngrasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhrikal ardi. Niki oleh nyepelekno pengiran. Tak mleten-mleten wong ndak iso jebrono bumi. Inna ka sak temne sira lan takriko iku ora bakal iso jebrono sira al ardo ing bumi. Tasku bahate sing jebrono sira ha ing arep. Hatta tabluha sehingga tumeka sira akhirah ha ing akhire. Ala tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal makhluk ing ikilah tumeka. Pake pamoko kale kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet tapi tidak bagus iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, meletemu ngono, jebule apa yang puncak Everest itu dengan jaket. Berarti itu manusia sing cerdas, jebule ngeletek butuh jaket. Jadi pangeran nak melahno kan gampang tuh. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepele. Karena aku mlete tenan kudune surat bergantung barang
barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ora buta wong liya ora li. Dibeleng gletek isane selamat buta napa? Jagat. Lan pangeran melana manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nah liwat Jibril terlalu terhormat, sawane Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku gak keren. Maksudnya mati ini tidak terhormat. Mergo Namrud dipateni Jibril ngeran moh gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari iku ilang sitok. Ora nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Uang lara ditrenggi misale dilingkis iki kok pantes. Pancen dilingkis kok gak lo. Iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Kok perang lecehno tenan. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak keran. Jadi pengiran di sunnah ngelecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu lebih canggih dibanding teknologi gajah. Allah di gajah itu gampang. Lebih tanggalan. Ada jendela gajah, lebih nyamuk ada nyamuk. Padahal jauh itu lebih angel. Gampang. Kalau lah bayang, manusia lah enggak pak. Gampang. Itu takutnya pematung. Mata pematung. Pematung paling canggih saat dunia. Itu mata belum. Jadi aku kena patung nyamuk gak pusing. Mereka ada contohnya. Lalu gimana awal nonton bak udotan nyamuk. Itu gajah cek sam. Ono pematung pemahat. Oke, sampean pesen. Wes 1 triliun ya nyamuk. Gedene yo podo, besane podo. Rak milih wes 1 juta lah gajah lah karwan iso. Turun gambare. Lah nak gajah di belalai cek gampang. Gajah belalai bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik di belalai bolong. Itu belalai bolong itu belalai nyamuk. Bolong tak usah kesampean. Bolong ini belalai apa? Bolong ini belalai saya sak penggawean. Bolong ini nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat ruwet teman-teman. Wah ngene. Lah anak nyamuk cuwili ijek itu bolongin apa belalene. Wis ngono tetap akhirnya kumpul melakukan seks terus bareng alatnya spiro misalnya. Terus cuwili ketemu cilik. Wis ngono dik hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk. Wis cuwili. Baca ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk. Tetap napa ngandung. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi dadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Jadi itu canggih nyamuk dibanding gajah, canggih apa? Itu pangeran niat ngelecehno manusia itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Itu nyamuk era itu. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati ge mbek nyamuk. Sing mateni Namrud yo nyamuk. Nganti saiki ya. Lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri diresa mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu aja. Iya to, Bang. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud iki rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa?
Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB udah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong lu piye? Ambek nyamuk gletek kalah. Kok terima ambek seekor nopo? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lawa sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gletek butuh barang li. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda nah. Walan tabluhul jibala tulam. Mulane Imam Suyuti lena hatta tabluhu akhiroha bikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu.